Ya ini kita mau prepare Tanjung Pasir. Kita niatnya memancing di pinggiran. Nih teman kita Saifuddin ya. Oke, kita berangkat mancing hari ini. Ini ada sampelnya nggak mancing? Hari ini kita mau mancing Tanjung Pasir guys, edisi iseng-iseng aja ya nggak. Next time kita mancing ke lebih yang tempat bagus dah, spotnya dah pokoknya. Ya. Oke. Jadi terusnya OTW kita langsung sana pokoknya. Ya tunggu video selanjutnya. Ya kita dikit lagi mau sampai lokasi. Jadi kita beli udang mati dulu buat umpan. Makasih guys. Episode mancing eceran. Edisi hari ini kita mancingnya pakai udang mati aja dulu guys. Irit modal guys. Ini udang hidup guys. Beli timah lain nggak belum? Belilah, berat. Lu beli timah nggak beli? Hah? Oh, ada. Slow down, baby. Ya ini kita dikit lagi mau sampai tujuan pinggiran Tanjung Pasir, makanya kita beli udang mati. Soalnya percuma kalau beli udang hidup juga. Nginep Pak? Nginep Kak? Bos, kalau mau nginep, mau parkirin sana bos, kalau mau pulau. Enggak pulang. Nggak sini dong pinggir. Iya. Oh, sekarang udah bisa di sini ya? Sekarang udah bisa kapal lewat sini ya? Itu masuk pembayaran motor 20.000. Satu. Terima sampai.
kita mau mancingnya di warung, belakang warung. Pinggirannya. Jangan lupa guys, di add Facebooknya FAA Angler Amatir. Kita baru bikin channel YouTube ya, jadi dibantu untuk kemajuannya. Makasih. Bang, turun ya bang ya. Hah? Oh, iya, ada. Iya, udah di sini, coy. Wah, ini bakal Pinggir udah nyampe sini cuy. Ya. Nah, bukan pinggir sana cuy. guys, sampai guys. Guys. Dot, lu bikin snap di WA enggak? Belum. Jangan bikin, Dot. Kita gitu ya. Oh. Akhirnya sampai juga. Aduh. Ayo pancingan dulu. Oke, kita akan ngerakit pancingan dulu. Kita mau nyoba. Mancingnya mah di sini. Ya begini lah. Yoi. Pasang surut. Banget. Parah. Gua masih turun ke bawah. Aduh. Cuaca mah lumayan bagus cuaca. Mana airnya nggak memungkinkan. Ya. Optimis terus biar dapat. Ini belum ada yang narik ya, ini ombaknya terlalu besar kalau buat di pinggir. Banyak sampahnya. Bagus guys, mantap. Oi, keren coy, keren. No, ada gunung Sahara. Nggak kelihatan ya, karena ada gunung. Ikan lama kan. Ikan lama guys. Waduh, sampah mulu guys. Kita next lagi sampai cuacanya agak mulai malam. Oke. Kita ngopi aja dulu dong. Angler amatir. Kita lanjut nanti malam. This music is our destiny.